parti, direction le pont du Gard. Alors là on est en train de toucher un petit peu le fond, s'il n'y a pas beaucoup d'eau. Il y a des hérons cendrés là-bas. Attention, il y a une cascade. Là, il y a plein de poissons. Bon, la technique d'Auguste est perfectible. Coucou la caméra. À toi Jeanne, montre-nous comment tu rames. Et puis devant on a Papy qui va dur. Ouais. Je l'ai sur le film. Petite couleuvre à collier. Ouais, vous voyez le collier là. Je peux la toucher? Non. Ah non, il y a des gens qui pleurent. Ça s'appelle comment Jeanne? Un pont, oui. Le pont du... Ça commence par un G. Le pont du... Le pont du Gard.
voilà, le chemin se termine.